kuni ni phai krep liar ni KAC pen ke phapon 6 schedule seminar bangke hamphang asong pen ka boycott dun Chinthong constituency apartment kapanong sports complex ta ingpu pontanglo Ingdengpo International Online Art Gallery along Langtu Krophan Kangwai Pon Karbiang long life birta sanang phini lisami juli bebe hin penali tum do ana phan seta me kardong mang pajireklo kardong tangde pini prime time birta ang ton pen jethana mixena Karbiang long district lake inglong asolong ripuke maddu ta chini pamilo Bangso inglong aso mate 6 schedule ajakong kachichini pa media phanpura KAC penchepatir biponsi kebangji phaikuni ni phai krepli arni arboretum cum craft center along 6 schedule seminar kapa doponjia phan phaponlo Karbiang long Autonomous Council hin penchepatir biponsi kebangji phaikuni ni phai krepli arni arboretum cum craft center along kapa doponji 6 schedule seminar along hamphang sotum kachedon dunde angthek pini district press club of Karbiang long sa hemalong Herangkiamai kaparuponalong ningjepon Bangso 6 schedule seminar ke phapona phuthak hamphang sotum chitong dunthek thepusi Herangkiamai along pangdapon Bangso aho jakas maipu khorsing teron pen kaning jeponalam the ilitum arjupon sana Kacing baik yang beri press pen pada tangan lama laso kacit tong dia di bangke lain no laso seminar ke seminar binong kali lagi party pen government program pen laso kemang dam ke la MOS 2021 long aja ka close dua lah bangso close ka kam ke do na tuma pan lagi ke ber tip dia panse lagi claim la pen ke halada ke pha nilis lapen ke liram terang ke hai jai kathar dengan ke phapon halada kalang litu mapor ki ke ko ini ke sila minit ar ke bang posida hala punang kan ini ga ghonta ini ala tu dai panang pi bang ke minit ar ke pela so minit ar ke ke long le ne ji ne la sila bang ke halada ke dun pen alang tum kaninge alam ar dun prong pen an par ke thang da gali litu mal lama bang ada ke kan la sila bang so a seminar long bang ne litu dunde lan parta kopino la so seminar long ke arling thedung atum tekta interfansi ke hang lo ke phalo ahok lo sita labang so MOS long just met pet ke close 2.3 ateng jong si pichun de fulo tangte la so ke phoji ke litum da Karbiang long ke do inglong akhe tum da ke ronjon gogoi le ke phoji kali Vijay Hansaria le ke phoji kali la pen ke kopino doni gopal mohan pe tum le ke phoji kali kasi jong si seminar binong la so ke me ke chok 6 schedule ke me ke chok ap kayong si claim se mi belong te phape me no la pen ke la 6 schedule ka chini binong atuma pan panoi la pen ke la dak si tame local atum phansi tame phanoi hala dak chingbai angton chingbai ni hala so bangai tok tan nona bangke la so program along ke theklong atenge invitation allo long ke theklong atenge bangai piloma hala tum first session along ta bangai thom tum lam ningje pho jutkok ladak ke ko piloma karji dunji kaje than ni thanga sko babe la pen ke api second session along ta noni gopal mohan to bang bila घंटा isi ningje po anpar ke kopiloma la bangkre plia tum phan 8 minute por before ningje ko bulute lake laso seminar ke na hok ta lele lo la pen laso seminar ke mangdam bang kam bang chok po hala bangke la close 2.3 jasemet la bangso ka kham ke asong along piniar nian da ka kham hanang ke chenga ni ban piniar na kham ke lo la so ka kham khia bang ke berti di ke dong ke dia fansi la ke kele la si la bang ke nelitum dunde pini da ka chitong asong ana bang ke nelitum bang dunde la pen ke penang tum ke pulo la bang ke seminar masih boycott dan naik pulang lo kasih asong apreka tum sita me gopilma ki dunia tu maningi cuma satu dalam lang litum tam mata pen metang addition ke ni bang function ni presat me sini gre non ki bangji phaikuni ni phai krip li arni KAC pen ke phapon 6 schedule seminar ke 6 schedule seminar kali lake BJP rachare asong atuma mai pusi song inkora please so along alamjai sarpo lit song rong pharpen akoi tipon
14er ni non ke bang jilang grip here ni phomkur ni gapa doji labang so seminar on 6 do labang so Karbeng Long Thomas Council ben kapin chong ben gapa doji bohala bangke nili tum jung jung mereka lake 6 do seminar kali labang ke nili tum ke BJP party tuma meeting ko selum ke hokang tung laben labang so seminar man ke nili tum hin bengene boycott lo join ni ladak tum Karbi ben ladak party song jibu pe pin mel tum chingrum pet ben ala tum ni benang atum ngali tum labang so seminar man ke nili tum hin bengene boycott lo laben jasemet pet labang so seminar long ke bangje ke ala ladak do boil tum chief justice la former chief justice do ladak Ronjon Gogoi tum do ladak laben Devojit Soikia ke alang linut state government advocate laben do Ronjon Gogoi alang linon bang alang li ke damtang ningkan ap ke damtang alang li former chief justice omari India long sita me nona bang ke alang li BJP long se alang li inut MP dang lo lasi jasemet pet bang ke nona bang ke alang li tum seminar rang bi lo hala so seminar rang bi long ke ni tong nek he laben jasemet pet labang so seminar long ke komane tum dak nili tum nang hang padu male hang sada ke lam karju bang se kidu nang chot labe habang nang ke than ap phan sigi nang chot pulo tang pe jasemet pet nili tum kupima kisung nili tum kupima da Karbeng Long ora tum kupima kisung ke da ke me thang mudi tanam par kan kapre badu da chini ne da ke Delhi bena bang Guwahati bela bang da badu da la chini Seminar Biponji Pulote Kopia Thesi MOS 2021 Chetok Therapy Birong lo Kedamtang ningkan troksi kepling therapy le Kopia Thesi seminar birong lo lasilake 6 adul seminar kali BJP amai binong puta ningje ponthu seminar BG pulutante biposi senior ni non MOS labang jasemet pet laso MOS nang chesanger biposi labang so seminar bidong lo ningkan pikep toxic cap lengder pedal no seminar BG le bimelotan non por pol ke binang poke si jasemet pet tim Karbeng Long tumange labang so non kedam tang close close muka penangan ka protest untuk dulu tema labang so MOS 2021 hala bang so MOS apan ke ber iji lapen rat aman kapa mang bunji BDC dat semet pet labang so seminar mate BJP party meeting ku selum ke hok di labang ke kimi mocha lasi labang so seminar ban ke nilit mahin bin ke boycott lo nilit mai kroy tek the lapen badu da Karbeng Long rat kaddo ke doan mandal bang so seminar nga kaddo ke ceto dun det ban sin dum tuni lo jong si ceto dun det pulang de badu le ceto dun la ke komane khei ka ting khon pele ka ceto dun gali labang ke bang BJP party phana jak kongat kapat ke dunia masih hala so chatai long kidun chot lasi jasemet pet nilitumen mer ruithule chot laso seminar kimi ban ke la ke nilitumen ke boycott Bangso Pherangkya mai ke pha ponahut APHLC Jakas CCU HTL 24 plus ASDC lapen KSA kaddo kabe song troxy atum chetong dun rinti News report longsada rinti Karbeng Long live Chinthang constituency of Harman Kapanongpon Sports Complex Umlapher Rengsibon Pathu Aklamlamsi Seminar Bipon Laben Kidamtang Phaikuni ni Phaikri Isiarni MP Horen Singh Be Arideng Pensi Bangso Sports Complex Ingpu Bidamlo Kapathua Hinting Thudunangji Pura KAC CM Dr. Tuliram Bonghang Kabor Iponajo Karbeng Long Untermas Council Kaparlo Long Ingora Troxy constituency Longta Sports Complex Selamponlo Bangso Sports Complex Penangar constituency Long Patang Ponsi Nang Ingpu Pipon Bomlo Lasondak Taxi Chinthong constituency of Harmanta Bangso Sports Complex Patang Ponsi Kidamtang Phaikuni ni Phaikre Isiarni Ingpu Ponlo KAC CM Dr. Tuliram Bonghang Arideng Pensi Bangso Sports Complex Kangpu Damang Jalamdo Bonta alang li kapre ka sai ke dokogajo alang lar MP Horen Singh Be Arideng Pensi Ingpu Damlo Iye matung Lun Singh Teron Mongol Singh Timong Prodip Rongpi Jogat Singh Ingti Prodip Diphusa Pendanglok Penang an kithe kideng atum kachiturun Bangso Kangpu asai kedeng hot raratum pen mai sitami ingni rablin Bangso ho Chinthong Journal Karbi Cultural Society Chinthong Nongtung Kharbang Lapen Chinthong Gorkha Nepali Society atumpen CEM aphan Kapanong apin pura lo sitami CEM le chetong dundedet positami MP Horen Singh be aphan ning chethesi Bangso apin pura lo pajiodon Laswaphi Umrukhotia long kapado Amur Falcon Festival alongta MP Horen Singh be lapen EM atum chetong don Kalau lapen parang atum Karbeng Long lo si dawang pen heke la Falcon Festival performance ke ba la suke bang pen penan an alam chini le je border po al jo ni pen apu parai pen megalo asor pen dak la umru kuti long kedo Karbeng Long ara to man ke pasum kadu go bedo solam ta chini lo stamenon la ni to masol karpen सरकार पे ना इसी और पोस्ट भी आलो border और पोस्ट भी आलो इसी नॉन में डांग आरात में असो काफेरे सो बांगा में नसी निलिपुई बांगा डाक पा डेवलप नंग नॉन डाक के चलेंगे तो बार आवे पिना हेनु कंडीशन संथा प्राक्सी किजुना लांग पे नांग लोग ni lapen si ka chelang athai bang kenang chok
nasi ni ripi bangke dak ke dua rat atau bangke dak asig hot 80 house do nasi 80 house atau bangke laki itu Karbeng long along dekiraye a pilar lo posini nasi jong sedang di semen pen puluh telah full jok tala dak jong sin non kedo 3 rat tumbang hadi mantuan anikan pen kedo dak ajil tin free pen kedo sila tuma joini si pini Karbeng long dekir itu keseh Jin Thong Pen Hemari Rongphar Karbi Anglong Live Kidam tang phai kuni ni phai kep arni Karbi Anglong a hempi Dipho rong supi Pirbi Market adung het rong cleared up Mini Auditorium Hall along Hemphu Mukrang Ador Baratum Pen Patir Pibonsi Arni Si Aparman Aron Barim Kedo Anasong Tingrum Si Kachathan Chimonamai Padopon Nonakai Pir Thelong Munit Kechan Uajok Abang Putin Anutin ta Ekrong Dam Rebasonsi Munit Aning Arlo Kekroi Setami Anim mate thorom anta anutin abang Putin ta kekroi prek jamason sidolo la sonsi ilitum karbia khelong ta methang kekroi pen ning ka chethearon doreblo la hayala ma phutha kedam tang phai kuni ni phai kep arni Pirbi Market adung rong cleared up mini auditorium hall along Hemphu Mukrang Ador bar pen patir piponsi Karbi Recho rong hangrong bong pen chenglo habe pinpo longri krehini habe amai pinpomar lapen ke ongdum aron barim ke kroi thiba song atumta chetong donsi chingki chethanamai padopon lapusona pora hud Hemphu Mukrang Ador baramai phu lunse timung pherangke tuma thengno kaningjia tengke karbia jutang pen kachi utang atum karbia jutang along pen kachera blok bongkrok bongchin cheng muri pongsi pen chenglo karbia ron barimalong kachera blok anke nang odum long lelo lake Hemphu Mukrang rasenja ke kroya nima tumsi otlong chot popasi ningje pon dokobi pen kerai ke karbi jutang jubat ki utang atum karbi jutang jubat kahijim pen kecederek tang atum ke karbi jutang pen kicirap ahon mu hotar bongkok bongkin lapen ke cheng puri pongsi dokobi ta atum heri nang odun long lelo pen nang klem dun long lelo pen gadok kobi ke ata karbi jutang barim Hemphu Mukrang jutang koi kreatum ke karbi jutang asona bang gedak jat tanam pior dulong le konsi dolati karbi jo phantani tum ke phathuna ko along ridin pen jambili athon tami isi ansi bi ponchonang jibusi halapu Karbi Recho Ramsing rong hangpen pherangkya thengno ningje pon hala Jambilia thon rai lata arona tinge la tu bokuna he pin pen ke klem la mang ke choki bokuna hang si alata aloritin si ta lori si pen si dong joji la si aho teng bote la no ke klem tangan ta la lori si pen si par pinong le hala da lang thon e lai ada itu ke krem din so kronya kro wala krem din mendak na thon e lai si kami rijo adam cepen kan ni laso along lapu asong tin penta aron barim kirim nang ja phuthak pherangkya thengno chepaklang pon News Desk report Karbi Anglong Live Somindar adang along kangbai pon lake ke joy ke kali puke maduda chini pame Somindar adang along ka chepati dun longje phan nangli ko an kabor I nangjima lake halabang so long klam along ka chepati dun tangabang phubang phia tumsi chichini dunpo mate ethan thekpo Lason si non ke bangji phai kuni ni phai kora ner ke pen matijong ni phai kep ani an ingdeng pho Manikarnika Art Gallery International Online Art Gallery ka chepate padupon po bangso Online Art Gallery long ka chepati dun longja phan Karbi Anglong pen chotkali Assam adang pia long pen amata warsai ke long dona phai jum piklang bonta Karbi Anglong ara phan isi kopai ke me Innuda bang phupena joksi bangso Online Art Gallery along Warsai Chepalong dunsi Karbi Anglong aphan isi nong meban pilo bangso International Art Gallery along kachepati dunja aphan dimklong kachepalong duna bang lake rongbong hara hawar onsing kro rong amekar kalitang borsing kro sopo langtu kro henlo alang like kedamtang
Farukre sirkebra nerkebra sirkepaningkan Tejpur Don Bosco School along Lo Kachali Dun Bomahutsi Art Gallery hin Penang an Kabor Ipen Ajok District Library hin penta art competition kachapate kapadupona hutsitami kiching sianong chepalong ponlo La anchota kalisi alang like inut professional artist eta nangmanlo Bonta kopai ke lang no penajok Kruasang hoa bang kiso kacholong lo penajok aning ki hangnai arjan ki asayamu lapen amina art workshop do anta chi unang koklo Bonta kedamtang lockdown apora hut Manikarnika Art Gallery along online competition kachapate kabadupona hut langtu kruabang chepati dunsi National Level Art Gallery along ingbai ponlo Bangso phi non kapaduponji Manikarnika Art Gallery along pho angdeng International Online Art Gallery an Kruasang hua phan ingwai ponthusi Somindar adangalong dimaklong chepalong dunlo Lapuson Somindar adangalong arjan ki kachapati along dimklong kachapalong dunlo ajok alangli keso chematha thepin pen aning karong chipi ponsi karbiang long aphan nongme kewan pithek ja phan Kruasang hopen mang ponthulo Denarong pen Bikram Teron, Karbiang Long Live. Kopilia Roy, Mailu Silveta Padimalong, Bang Troka also Maratum, Langka Chinglu Dampen, Jirkle Bang Hiniatum, Lankejang, Mate, Kimmong Benajo, Apran Gedamnang. Kedamtang Paikuni ni Paikri Isiarni, Kheruni Police Station Kaparlo, Mailu Outpost Angkang, Mailu Kopilia Roy, Silveta Padimalong, Bang Potrok also Maratum, Lanka Chinglu Damahud, Bang Hini Osomar, Jirkle Tumabangke, Apran Damjuilo. Bangso Puthak Kachini Pona Tenke, A Osomar Bang Hinia Tumta Ahem Guwahati Arong Supi Pusi, Pachini Pon. Mailu Silveta Padimalong, Amithang Ahem Patumi Chat Puja Nankiduna Hutsi, Lapusana Kisum, Chetong Logloputa, Thanpon. Apran Kedam Jui, Arlo Soamen Lake, Aditya Kumari Lapen, Pinso Soamen Ke, Rabi Kumar Singh Pusi, Pangthekpon. Birta ke tokboma pora hut anke apran kedam jui bang hinia bang arpumta postmortem aphan Kheruni police atum chepari ding donsi chisik chedang pon bomlo ये लड़का लड़की जो अभी डेट हुआ है इन लोग का तो ओरिजिनल घर आपका गुवाहाटी पड़ेगा ये लड़का लड़की अपने मामा के घर पे आए थे छठ पूजा के त्योहार के उपलक्ष्य में और यहाँ आने के बाद में आज सुबह गए थे वो नहाने के लिए 4-5-6 लड़का लड़की थे सब जाने के बाद में वो लोग नहाते नहाते पानी भी खैर उतना नहीं था लेकिन पूरा उस पार चले गए सब उधर में जाकर 5-6 लड़का लड़की वहाँ पर नहा रहे थे ग्रुप में अब ग्रुप में नहाते नहाते तो कुछ देखा नहीं है गार्जियन और ये दोनों भाई बहन अब खुद का निजे दोनों भाई बहन ही मर गए आज दोनों भाई बहन थे ये दोनों अपना खास भाई बहन थे Kheruni pen Mohan Teron, Karbiang Long Live. Tang tibini prime tama birta ke lapon si kantonik lo choro lo ne tama por ngachi bi ben birta nang kilang tono por Audio Jungle.